In tuni tak i thu kikhop ding nunga na gen khat phawk kik veng in ah, Zogam, Zolei, Zomi, i gam i lei i minam cih khat gen via cin. Tua tawh kizom in ah Zogam, Zolei, Zomi cih nang khiatna dan mah tawh nang i a dei ve phone so chet cih khat. Tua khat pen nung in a tawm khat gel gen pian mawlmawl sam cin a hiang, kitel zo tak kei in ah, a kitel zo deuh ding in ah mipi nautang tel ding in ah tua tawm khat nong cian kik thei dia. Oi, hoih mah ei tua zong. I mah ei. Ken bel ka gen sial a i gam i lei i minam cih pen ka bulphuh khat hi a maw. I gam i lei i minam i cih ciang a tua thu pen zai takin gen ni ci leng saupi taka gen ding hi in ah, gen toto leng zong a vuicing takin gen toto leng zong hi thei sam in a hiang tu tung bel tawm khat mate, i muh dan tom kim cing danin kikum leng cih tua ut ing. Tuate i gam ka cih ciangin bel tu laitaka i omna, leitung gam tuamtuamte i ciangtanna gam mate. Leitung gam tuamtuamte in gentehna in ah India gam, Kawl gam cih dana hong ciangtan, hong a timat piuhna, recognize na pen tua zong bel i gam mah cih thei hi in, ahi zongin tua pen amah leitung map mate, leitung map i cih te, leitung mipong map sunga a om gam kiciamtehna hi in ah, a hiang tuate sangah a thuk zaw ah hun khat lai-a i gam i lei pen koi banga om cih pana i pat kul e maw. Tua ciang leitungah gam map pen a kikhelkhel thei hi in, ahi zongin ah tangtawnga kipan i om masakna, i pu i pa piankhiatna gam masate pen ei a dinga i gam hi ci in ah a phatantan i lak theihna pen ei gam hi ci in ah tua a gen nuam hi ing in ah. Tua pen a min i gam leuleu, i min i phuah, a min a i phuah ciang bel tu laitaka ei a minam Zomi ciang ei Zomite gam pen Zogam mah ei pau a i cih kul a maw. Zogam i cih pen ei Zomi sungah ei pau a i zat ding Zogam mah i cih kul hi in. A hiang in ah leitung ciaptehna tu laitaka ki-ukna tuamtuamte tawh India gam khawng, Bangladesh gam khawng le tua cianga Kawl gam cih khawng le i tuipi gal kai-a gam thumna a paite omna munte cih khawng a, a tuamtuam a om manin ah i gam i cih bel i pu i pa pianna a kituah thei lo gam leitang hi a. Tua ciang i lei i cih pen i khe in a sik, i sik khakna mi gam mi lei te ah leitang tayawin a maw, officially a i neih leitangte, i tu i ta luah theih ding leitangte pen i lei ci in ah ken gen ing in ah. Minam leuleu tak ciangin pen, i minam i cih ciang pen eite pen i vekpi a ei le ei i kiciaptehna pen Zomi hi in, i min pen, i minam min pen Zomi hi ci in ah ken tua a gen den hi zaw ing. Cih tua a gen masa nuam ing maw. Tua le ka neu lai-a kipan kammal khat a kizang den, siamsin sung lai dong kizang in ah. Tua kammal bel Pu Hau Go, S T Hau Go i zat ci-in kiciamteh in ah maw. Tua pen Zomi in ka suak a, Zomi in ka nungta, Zomi in ka si ding hi cih pen ka neu lai-a kipan tua pen ka ciapteh mahmah khat na hi bilbel e maw. Ko hun lai-a khangno khempeuh in Zomi in ka suak a, Zomi in ka nungta, Zomi in ka si ding hi cih pen siamsin sang naupangte bulphuh zatpi khat kammal zong hi ci-in ah phawk kik ing maw. Tua le i gam i lei i minam i cih a pen tua definition teng khempeuh pen a kip nadinga a vaihawm pen khatna ei mimal khat, personal ei khat ciat i vaipuak neihna maw. Tua cianga innkuan khat hi leh innkuan khat i vaipuak neihna, a veng le pam makai khat in vaipuak neihna, kipawlna khat, bawng sung khat, beh le phung sung khat a vaipuak neih khopnate, tua cianga i party organization tuamtuamte pana vaipuak neihnate tungah hih i gam i lei minam program pen, i gam i lei i minam ding i program pen i gam i lei i minam a dinga agenda te pen vaipuak a kinei tek hi ci a, ken tua bangin ngaihsun ing maw. Tua ciang hih vaipuak leuleu tak cia taiban dan hi na, process in, hih process pen thakhat thu a, nikhat thu a hong tangtung pah hi lo a, tua dan a kikhai, a kikhin toto hi ci na, ngaihsun ing. Tua ciangin a ei Zomite in i maban dinga i ngaihsut a pen i minam, Zomi minam a kip nading ahi zongin, Zomi lai le paute a kip nading ahi zongin, Zomi Zogam cia ciangtanna leitangte i neih theih nading ahi zongin ah, i minam mahmah leitung bupi ciaptehna Zomi cia a om nadingin ah, a ciang a ciang pan, a mun a mun panin ah, khat tek hi ta leh, kipawlna tuamtuam pan hi ta leh, vaipuak a nei a, a kisem toto hi ci na, ken tua danin ngaihsun ing. Tua hin, ei khang tekah, ei hun tekin ah, i vaipuakte pen sem toto le hang, tua dena i gen teng khempeuh pen i minam bup, i gam bup, i leitang bup a dinga i main agenda pi maw. Yimanchet, Kawlte pa, yimanchet pandai maw. Tua pi pen, tua hi ci na, ken ngaihsun ing. Tua cianga, tua i ngimna pi a tangtung nadinga, i khangtang thute kaikhawm a, behlap a, document kaikhawm leng, a sem a bawlte a dingin ah, i pau dan ding, i thusun dan ding, i dinpih ding, tuate pen document a kip theithei a i hih ding tua pen i vekpi a minam bupi vaipuak nei hi ci na, tua danin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah ei sanga uzaw ten, ei sanga uzaw mi masa ten ah amau hong ciaptehsak sunsun, hong makaih sunsun uh, hong lamlah sunsunte uh eite in kaikhawm a, tua teng pen i maban khangthakte tungah i suat theih nading pen ei mimal khat tek i vaipuak hi ci na tua hong gen masa nuam ing. Tua hi cianga hih vaipuakpi i a tawpna pen bang tawh kibang ding hiam cih leh, khuaneu khat ah lampi a khaktan suangtum golpi khat om hi ci ahi ve. Tua suangtum in pen, khepaina lampi pen hong khak in ah, numei naupangte tua lam pai nading haksa mahmah in, tua pen a pai khempeuh in ah sek tawh sat ei, molhtum tawh sat ei, sikzum tawh sat ei, tua suangpi pen a kitap theihtheih nading a sat in, a sat kawm khit ciang a, a lo kuan dingte, a lo kuan hun a te paisuak, sangkah dingte le sangkah dingte paisuak, khualzin gamvak dingte le la paisuak cih dan a hi. Ahi hang a, tua mun a tun sial a, hih suangpi pen ka sukkhap loh phamawh hi ci-in ah, mi khempeuh in vaipuak a nei tek hi maw. Tua mah bangin ah, a khang a khangin hih suangpi pen hong pilh semsem a maw, hong khang semsem hi. Ahi hang ni khat ni ciangin naupang no khat pen maw dawng, tua suangah pai a sekneu khat tawh, naupang no khat in sekneu khat tawh a sat hun ciangin tua suangpi pen a kitam lian ding a om sai ciang, hong kitam kha mai ciang a, tua dan ahih ciangin ah, khangthakte khang hun ah, a bang hun ah hih pen hong kitam a, i vaipuak khempeuh pen i ma i tun zo ding hiam ci a kithei lo hang, a khang a khangin ah vaipuak Zomi khempeuh in i vaipuak a nei tek hi hang cih ding leh, tua hun ciang a, gualzawhna dial a khai dingte in zong pen ama hang hi ci a kiciapteh theih mah bangin, i pu i pate in ah hong temsawn te dan a hong tawsawn toto a, vaipuak hong piak toto na tungin gualzawhna a ngah hi ing ci-in ah tua pen maw dawng, ciapteh ding hi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah ei nuntakna, ei khangah bel tua gualzawhna dial a kikhai ding hun bel mu nuam mahmah tek maw. Ahi hang a tangtung kei zongin ni khat ni teh khangthakte hun ciangin tangtung ding hi cih pen, Pasian in zong thupha hong piaksa ahih man, leitungah minam khat a nungta, minam min nei, leitungah gam khat a nei dingah Pasian hong siam minamte hi hang ci-in ah, tua pen a kuamah pen i vaipuak neih dingin ah ka deihdan a tua ka gennopna tua hi maw. Tua ahih ciangah tua dingah pen i gam i cihna thu ah pen nidanga zong i kikup zel mah banga kuama ten nai lohna, sawl i sat masakna, sing i phuk masakna, mataw, inn i lam masakna, tua munte pen i pu i pa gam cia ei theihna cianga pen, tu laitak lianin ci le ei pen Cimnuai le Geltui pana khang cih dana ciamteh hi in. Ahi hang pawlkhat mipil tena Sengam pana piang hiang a ci om ei, Tibet pana piang hiang a ci om ei. Bang bai zongin a mipil tena mi zahtak mipil tena pen Sengam pan i pu i pa generation in Sengam a tua tan om ngei a ci zong om hi hangin, ahi zongin tu laitakin i vaipuak ding pen Zomi kipawlna tuamtuam tena support ding, tuate a lunglut ten zong support ding ina mipil misiam khat teitei ina, Kawlpau in ci le saran maw, Mangpau in bang zang le hoi zaw tam maw, paper maw, paper khat pen leitung bupi zahtakna university ahi zong a tuamtuam mun khatah, saran phat puai maw taw, khat ong bawl khe zo le, zong pen khat teki ahi zong i vekpi a vaipuak neihna khat hi cin ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh mipil pipi, doctor khawng, PhD khawng level ten thugen pen mite in a ciamteh ahi mah bangin tua i mipilte i ciaptehna le a gen khat pen khial kha mawk leh minam khempeuh in pen ei pen ong mukhial thei ding, i lampaina khial ang kici thei ding maw, kai ciam maw. Tua pen i khial loh nadingin ah tua Sengam pan koi ci ciang cia Mang lai tawh ahi zong, Kawl lai tawh ahi, Zo lai tawh ahi zong pen ci mawk le ei gel kikum. Nang bang na mu kha ngei hiam ong ci kik bilbel leng maw. Lai kibawl maw. Laibu. Tua pen kei bangin ah mu kha ngei lian keng. Tua dingin gentehna na Pu Doctor Vum Son Atte ciang dong bel ama pen ama document, ama i theih khat, a thina, bangci dia i scholar research taktak level ciang pen ei Zomi ten pen hi huai ta hi ci man taw. Tua khat pen ka ngaihsut det khat hi maw. Ei kudai in hi zawhna hi lo a, ei pen bel, bangci dia leisan tang khat, sehnel khat muna i pan khak le cihna tawh a gen hi zaw ing maw. Tua hi leh a tua ciang zong bel sau lua in ah, a Cimnuai a Geltui ciang panin zong pen tuni dong pen i nei hiam cih zong pen question khat hi lai maw. Ai leh tua ciang i neih zawh nai kei le zong pen tun beh le phung tek i nei ciang i beh le phung tek a kipan i pu i pa pianna tangthute beek a kuamah peuh in beh le phung, khua le tui tek panin ah ciapteh huai ta hi, a kiptakin koih huai ta hi cih pen ei i khangthak ten ah a gam a lei a minam uh a dingah thu a sun ciang a dingin pen tua in pen man nei ding hi cih tua hi ka gen nop den thu pen maw. Tua i ciang a kei ciaptehna khat bangah a minin i lawhlawh sa mang a bangin ah i kei neu lai a ka phut khak ka theih khak i pu masate lak pana a kigente sung pana, Tedim gam, Mualben gam, tua ei Zogam sung pen nidang lai a pen Kamhau uk le Sukte uk cia uk, gam nih kikhen hang a maw. Tua Kamhau uk le Sukte uk gamte khit tak ciang a i Mangkangte ong tun i ma, i sangmangte bangin pen, hi US a sangmang a ciah kikte bang pen ei mite na kimuh ciang nang Kamhau mi maw, Sukte mi maw a kici ngiatngiat lai hin maw. A yang khangthak ciang ei teng khempeuh pen Zomi ciang Zogam, Zolei, Zomi sungah kihel teng maw. Tua hi ang cia pen, i theihna pen kiptosak leng cih pen tu laitaka Zomi khempeuh i vaipuakpui hi maw. Tua i ciang a tua hun lai in ah, Pu Khan Thuam pen ong khan tohtoh ciang a Mangkua ten sim ci ai ve. Ka cihnopna beh le phung tangthu le mimal tangthu pen a kician taka ken a gen hi lo zaw in tua bel amau, a beh neite, a phung neite te ciamtehna hin cin maw. Ken pen hun khata a nungta mi Zomite i a Chin paunakte ahi zongin a kiciamteh thu le late tung pana a gen hi ing maw. Tua cianga Pu Khan Thuam pen Mangkua in a sim tak ciang Pu Khan Thuam in Mangkuate a do gawp khit cianga a zawh ciangin ah Zomi tua lai-a Mangkua sunga kihel beh tawmtawmte pen taimang uh ei ve. Tua a taimang teng pen a tai uh ciang amau pen a pai khete uh ei ciang maw. Tua a paite khete pen India lamah a pai ciang zuanto uh ei cianga tuate pen Paitete cin i pu i paten kei zakna cianga ka theih khak tua dan hi maw. Tua hi cianga tua hi leh a pai khete, a Paitete cia a pai khe masate i tenna munte sung pan mun tampi lakah na theih pawlkhat koi hiam cih ciangin kei zong Mualbem khawng, Lamzang khawng pai ngei in a maw. Lamzang khua khung tua Tedim Solkia a cihna mun khawng a pen Lamzang a milui khangluite tenna cina haikung bang pen na om lai a ve ka neu lai a tua. Tua haikungte pen tang tua Mangkuate a taikhiat ma a kisuan tua lai a inn 900 bang pha ci. Inn 900 bang pha ina tuate tenna cina hai kisuan khawng pen na om lai maw, kei neu lai a. Tua ciangin a tua lai a a kizang an bel sia khawng, an bel kitam khawng e maw, lei bel kitam khawng om lai e ve maw. Tua cianga bang om hiam cih leh ei miten a minthang zaw deuh cih leng Thang Ho le Lian Do bang pen a behten a a lu pen amau hoih taka koih cih dan pen za ngei kai ve maw. Tua ciang Thang Ho le Lian Do pen naulak beh cih dan hi. Bai tel pak lo kai cia gen dan in khia kha leng maw. A yang beh om ai ve maw. Tua beh om ina amau a behten a hoih taka i bang ia Khuado khawng cianga zong ma an pia in sathau nilh cih dana. Tua le tunai deuh a zong Zonet Media sunga ka muh khat bang Mualbem khualai zanga a khuasung tun ve a khualai zang pian hi tan tua sunga pen suang pekpi golpi om ina YouTube khawng zong mu ding hi ve uh cin. Tua sunga pen luguh tampi tak om in naupangte bang tua luguh khawng tua kimawlmawl le lu cih dan maw. Tua hi cianga ka cihnopna tua dan a bawng teka luguh khawng a kikemte munte pen tu khangthakte na amau mipil misiamte na a research bawl theih nadingin kem siam le hang maw. Tua hi leh i pu i pate i tangthute tuhun cia AI dan tawh ci leng maw. Kan kik le amau nuntak ziate pen kitel thei ding ai ciang tuate pen eite na kem siam tek ni cih dan khat maw. Tua le i khaw khat khanlawhna hong pian luat laitaka zong pen bang om hiam ciah i pu i pa ngeina teng cin song khawng i tel le tua salu khawng ngeina khempeuh pen kipai mang in kihal mang zawzen kik in tua dan khawng ai ciang tuate khawng nung bel tua a om sunsun laite pen i zat nawn kei le zong a deih khat kiangah donation in maw, Kawlpau cia a lu maw, donation in a kem thei ten na kem le tangthu kizop kik nadinga man nei kha ding hi cih maw tua. Tuate pen ka ngaihsut det thute sunga kihel maw. Tua le i Lamzang a Paitete cia Lamzang a paitote pen in saklam a pen Lamzang khua sat ci ei ve tun. Tu dongin Lamzang om ci ve aw, kei mang bel tung ngei keng in. Lamka lama, Lamka lama a Lamzang khua zong la om tua ciang a Lamzang pau ngiat zong om e. Tua hi a Sia Pum Za Thang te khawng zong. Lamzang pau Sia Pum Za Thang tawm bing maw. Amau pawl bang zong a Lamzang pau ngeungeu ve. Aw, tua le Tedim khua zong pen bang e a, i Haicin lui a cih khat zong om ina maw. Tua pawlkhat bangin Haicin te khawng zong tua lam min khawng a kivawh khai tam maw cin a hiang a kician takin bel a gen om kei a kha tam maw cih khawng bel kigen in maw. Ka cihnopna anyhow, tua Sengam ciang khawng zong bel hoih mai ina maw tua. I Cimnuai Geltui tun pana kipan i tangthute zong pen ciapteh huai hi cih maw, tua pen i gam tawh kisai maw te. Tua banah a tuate zong bel sau lo lai ina maw. Kei thei ciang khat bang a pen bang om hiam cih leh, Tedim Road cia Kawlpi pana i pai toh ciang maw, Sing unau khen deuh pana mate, Chin Pi Ne mah Cu Su Ba I a cih signboard ah ka muh ngei ai ve ka neu lai. Tua Chin Pi Ne mah Cu Su Ba I cih pen kikhin to in ah, thum vei bang kikhin ai ve. Tua na muh masak lai pen 1900 le bangzah kum hi ding? 1960 kim pawl hi ve. 60 kim pawl. 60 kim pawl. Tua pen kikhin toto, kikhin toto, tua tai kua cihna ciang tung ai ve maw. A kuan khin hi ding tua hi leh? Tua pen amah dena i gen nopna, inner policy a cih khat om ai ve maw. Tua inner policy pen ei mite in i theih zawh ding kisam e maw. Amah unwritten policy om ai ve maw tua. Tua unwritten policy sung pan. Laibu sungah kigelh lo maw. Kigelh lo. Tua pen i pu i pa in bang gen ngei hiam cih leh, Kawlte le ei Zomite pen gam tuam teka a om hi hang a cih den uh hi mawk ai ve. A hiang ko neu lai a kipan mahmah Kawlte in a tangthu history ciat curriculum i cihcih, education curriculum sungah history te khongah pen Anawrahta kumpipa in ah, aina, taingta khempeuh nuamtaka koih a, Anawrahta huna Kawl kumpite in ah taingta khempeuh tawh khangkhawm hi cih dan a hong kihilh mawk ai cia maw. Ei bel underground pana, thu tuamtuam pana lai tuamtuam i sin cianga ahi lo lam a kithei hi na. Khangthakte a tamzaw in pen tua dan source information nei lo ten pen a um ding uh hi ta ai ve. Kum 60 bang sawt tam mawk ai cia maw. Tua hi mana i kipawlna tuamtuamte pan hi dante pen ei bang bel lai siam taktak pawl hi lo cia, lai siam khat in deih taka at ding ci hanga an nek tui dawn zong haksa zel ei cia, tua ama i a lai at sung tua hi project paper khat ahi sunga ding pen, Zomi Innkuan ahi zong, Zomi kipawlna tuamtuam pan ahi zong a uk tengin support dingin a mun khat ma koih dingin a paper, research paper a man dong bang support zo le hang pen tampi tak pen phatuam ding hi cih pen mate. I vaipuakte ah tuate zong a kihel hi cih dan a ngaihsun kai ve maw. Tua le hihte pen gen loh phamawh hun hi ta ai cianga maw. Kawl mang thu akpi in phiat kici ai ve, i neu lai a kiciam. Kawl mang thu akpi in phiat a cih ciang pawlkhat in mah akpi in phiat cin maw. A khiatna bel Kawl mang kumpi pan thu khat a gel pen mate. Lai, lei a a kuih lai a a gel dan hi le akpi ak an a zon cianga a phiat khiat dan a mate. Mang ziauziau hi cianga Kawlte pen kilumlet valval den in mate. A veka zong muanhuai lo hi cih nai ve. Tua ka cihnopna pen bang hiam cih leh, ko ka neu lai ua research ka bawl sunga Mannan Yazawin cihna maw. Mannan Yazawin i cih pen Kawl kumpi ten zong amau a Kawlte i tangthu pen mate. A kan uh cia a theih zah teng a kaihkhop uh cianga Mannan Yazawin cin tua sunga a ciapteh pen Mannan Yazawin mahmah zong pen Kawlte pen Mannan, Kawlpau in tawphat hong ngen leng, Mannan Yazawin ကို ဆွေးနွေးမယ်ဆိုရင် ဒုတ်ထမ်း ဓားထမ်းပြီးမှ ဆွေးနွေးရတယ် ci ei ve maw. A khiatna bel i tangthu Kawlten amau tangthu taktak ciapteh dia kan cianga a ciaptehna uh kibang lo ei cianga temtawi aw ciangtawi a a kivat lum zah donga kei a man zaw nang a man kei a kici veve uh ei ve maw. A hiang amau teng a kipumkhatna leuleu ah Kawlten pen Kawlgam bup pen nidang peka ken a uk hi cihna pen kithukhat uh ei ve maw. Tua lungsim pen kimawm zo uh ci mai aw. Tua pen ka neu lai a Saint Paul ka lai a ka sangkahpih khat om in ah tua pa pen Thawng cin maw. Thawng in ah a Kawl min bel Ting U ei ve. Tua Ting U in ah a pa pen Data Okra Colonel Kim Ngin e. Mawngthaw Lilan ah a om lai ua kei hawh zel e Ting U kianga. Ka hawh in ah tua pen a ken a sia a gen lo in ah thu dan ah ka gen na. Ama Colonel Kim Ngin in Kawlte pen kumpi zanei a hong ukte hi ta leh, lamgei a a vak Kawlte hi ta leh, a ngaihsutna uh a kibang ai ve, ci mawk ai ve. Tua a cihnopna in pen a a sia a gen hi lo maw. Kawlte peuhmah in ah ei taingintate pen secondary mate, dutiya tansa naingan ta hong ciamteh uh. Tua a tuikhaw pen tun damdam a, lai khawng bang khawng a om ciang kihel pan hi na. Amah Kawl yazuin i cih pen bang, Kawlte tangthu i cih pen hih pathuma Myanmar naingan aw cia, first Burmese Empire cia, Anawrahta era ma a pen piu kaya tet cia maw. Om ngei a cih bang tua cia piu khit cih khawng tua tampi om ai ve maw. Tua i cianga ei pen ei a mual mite le taingintate in research a bawl ding i bawl ding pen ong amau authority nei a cia amau ong khamtan uh e maw. Tua cia amau a theih masakte uh pen amau a tawh kituak kei le zong omit uh e maw. Omit i cih ciang bel telsiam ni cin, bang ci dia a tuamtuam zanga omit uh e ve maw. Tua i cianga bang om hiam cih leh SB Kham Cin Zan bung a cih khat om ai ve, ka u tanau lam. Amah Mandalay a khang in. Aman pen research ama thu a bawl ngei in a, tua a kan kawikawi cia tua Monywa Chindwin ne khempeuh ah tangtawng a Zomite phaya, Zomite khua khawng tampi tak ka neu lai a thei om, a ciapteh om ai ve. A hia amah zong ei dan mah a lai khawng mah khawng mang ta mai lo dia. Tua dan khawng zong om ka ci nopna maw. Om ngei hi ka ci nopna. Tua i cianga a om ngeite banah tua hi lamah lehpai kik le hang bang om hiam cih leh, tua dana i gamgi pen ong kikhin toto pen 88 kum cianga maw, khit ciang Chin State bupa om, misin usi thana khempeuh ah, tanglai Mangkangte hun lai-ah mibung sayo satan khempeuh om nawn lo ai ve. Tua pen 88 khit ciang, tua bang i cih cianga pen tun ei dong hi bang i gen ngam hi na. A mibung misin usi thanate kheng kha mot lut leng nong amau hun thanten a thuak dia i cia pen maw. Tuate pen official a va dot va thei hi lo in maw. A yang research bawl in a hi leng pen tanglai-a Mangkangte hun lai-a mibung sayin khempeuh om nawn lo ai ve. Mangkang kumpi na kem dia. Thei khang ma tua bel. Tua le i a Mangkang kumpi pen ama hi world map a zong, world map history ci hi pan online pan en leng mate. Kawlgam mipung ci khong, Cambodia mipung ci khong pen tuate a bel en leng tampi tak kithei a hiang tuate pen detail hi lo e maw. Ei a detail bel Kawlpi le Tedim kikal nenemi koi teng hiam ci te pawl bel ei a dia thupi zaw ai ve maw. Tua i cianga tuate khong pen khangthakten i theih ding kisam maw. Tua le i tawlai i kawngsi okatha pa, General Ne Win i amah zi hau sim tham in a, a zi khat ahi Doctor Daw Ni Ni Myint a ci om ai ve maw. Doctor Daw Ni Ni Myint pen PhD hi in a, History Department a a sem ai ve. Mipil mahmah khat hi in. Yangon University. Tua pen Khamtung a a pai, amah bel zin kawikawi a, amah research kong bawl lunglut a, a pai lai a Zogam a Mangkangte hun lai pek a kipan a kikem record te tampi tak amah a research bawl nadingin la hi ci-in a kithei ngei ai ve maw. Tua pen ken koi pan a thei kha bilbel ka hiam cih leh, Zangkong a ko kianga hong tung thei zel pen Pu Tuan Khua Kham a ci om ai ve. Pu Tuan Khua Kham bel amah mi lui hi in thu le la dong tampi thei e maw. Amah hong gen ngiat ai ve. Maubomte. Maubomte. Pu Tuan Khua Kham hong gen a ka thei hi in maw. Tua dan khong i ci hang a, i pu zong pen hong nunta nawn lo in a hiang a tu a ta ding a zong a hoih lo ahi ding zong ut keng in a hiang ama i gen pen minam itna tawh a gen hi ci-in a i ciaptehsak ding kisam maw. In a tua dan khong aih ciangin a, ei i Zomi sunga i gam i lei i minam a dinga i sepnop thu tampi maw. Tuate ah tua pen i minam vai, i gam vai i genna hi ci maw. Tua le a conclusion a bang om hiam cih leh i 74 kum a i constitution kilaih ding a kumpite in ah inquiry bawlsak ahi ve. Tua lai-a a gawngsawngpipa pen Kawlten bel a mapi a koih uh pen Colonel Deng Ratan ahi ve, Kachinte. Colonel Deng Ratan kici in a, okay, a man kei level khial khan ci, Deng, kei ciaptehna Deng Ratan ahi ve. Colonel Deng Ratan pen okatha ahi ve tua pen. Tua in ah i taine pine state and division tuamtuam a pai e maw. Khamtung nong pai kha e maw, tua khat. Tua ciang a, tua hun lai mah zong tua Lawmkip Khualianten a gen zel mah uh, Pu Lian Uk te pawl in ah Chin lungem ia a ciampi ciat cia maw. Sadan a lai tua zong kituak in maw, tua dan in. Tua pen Tedim ah sanginnpi ah meeting ang kisap ciang a, tua lai ah mipite a kikaihkhopna ah Pu Hau Za Lian in ah bang gen hiam cih leh, ko i Chin pine pen constitution a thak ciangin ah Zomi pine a nei ne tatmat pei va ci ai. Zomi state in hong ciaptehsak un cia. Amah ludu sana cia a kigensak hi lel in ah maw, amah. I lungkimna ding ang gensak in amah a nop teng a tui lel in maw tua i tei sa. A iang tua lai in Pu Hau Za Lian in Zomi pine hong tatmatsak un cia gen in. Tua lai U Hang Cin Hau te, kote pen Zo puan tua kangte silin ko mah a thau khan laka pa kai ve maw. Ka cih nopna a Zomi deih laka zong pen a ciang a ciang pen om veve sam hi cih zong i theih ding kisam e. A iang a Zomi lian pen on paper tuni dong Zomi pine cih om kha lo e maw. Tua le Zomi party hong kiphot ciang a, Zomi party sung pan a zong, party i ရွေးကောက်ပွဲ i motto sungah Chin pine a sa Zomi pine tatmat ye ci in ah. Tua khat agenda khat a koih ciang kei bangin. Tua bang a i koih mawk pen piang lo ding hi, bang hiam cih leh myone kua sungah a dangte zong om lai ahih ciangin nilan dang tawh zong i zon ding kisam hi cia gen ngei kai ve. Tua lai bel lawmten bel kei bang bel hong zadah pian uh a hiang kei ka cih nopna party ZNC te hi ta leh, ZCD te hi ta leh, tua hong om thak mate ZNP te hi ta leh, ahih kei leh a kua a kua in mate i gam pen Zogam cia i gengen pen တရားဝင် in Chin pine phot in a maw. A hiang တရားဝင် a Chin pine a hiangin တရားဝင် in a officially in a ko pen Chin pine sangin ahih kei leh ko ka gam uh pen Zomi state, Zomi pine in hong tatmatsak un ci in a lai a phah, officially a lai a phah pen tuni dong mu nai lo kai ve. Tun tua i ciang a, i gen tek mah in a ken kuamah argument a kah hi lo in a maw. I mipite in zong lungmuan a neih ma makai party tuamtuamte hi leh pilna nei makai tuamtuamte hi leh kumpi tungah lai phah a i nget leh tua ni tua kha in lai ka ten a mate, matpungtin nambat tua zah tawh hong ciaptehsak a mate. Process pen tua ciang tung hi cih khat pen i khangthakte a dingin a nusia thei le hang. Tua hi leh i Zomi min hong pal semsem, hong pal semsem tam. I Zomi dial i khai thei semsem tam maw. Ei teng pen bel tua lamdunga hong khaktan suangpi a tamzaw a khen, a tamzaw a sukham i hi hang, ei thatang bei a i sih dong pen i zawh nai kei leh naupang khat in ciangkang neu khat tawh, sek neu khat tawh sata a kitap dong ding ciang pen kahlei a phahsak a khangthak ta dinga lampi officially taka a ciang a ciang panin a i khunsak theih ding pen i gam i lei i minam a dinga vaipuak a nei tek hi hang cih ka ngaihsutna tua teng hi leh Mangpi. Zaknop peuhmah, zaknop peuhmah. In tua sung panin a tawm kong dong thei dia. Nai dot thei hi. Tua sung panin a dena Zomi pine hong cihsak un cih thu a na sung Pu Hau Za Lian ci ve cin maw. Pu Hau Za Lian tangthu pen kei bang zong za ngei mialmial hi na. Ama thu a bulbal zong tel khol lo. Amah koi ci dan, bang ci dan ciang cih khat nong gen beh thei dia? Aw, aw. Tua mun a pen, dena kong genna a pen, tu hun lai dan a video record khong bang khong a kinei hi lo ahih ciang a, a mit a a mu kha a thei lai tengin tua ni tua kha in tua siwei matan a, a siwei a gen hi cin tua siwei zong matan a kiten lo mel kithei lo ahi ve maw. Gentehna in a, Daw Aung San Suu Kyi Tedim ah hong pai ciang a, Pu Cin Sian Thang in a thu a gen nop ciang a, a phuai saka ma pion e thaing ci mawk ahih ciang a maw. Bangmah kitang thei lo. Ahi hang a, aman pen, Pu Cin Sian Thang te pen, Daw Aung San Suu Kyi inn ah a pai lai a, ahi na. A kamciam a piak ngiat a, Tedim District pen hong pia ning a cih pen Pu Sian in a mipi mai ah, ahi na, tua lai a nong ci hi lo hiam a ci nuam hi mawk ahih ciang, lawmnun thei a cia pau khuan pia nawn lo e maw. Ahi na leh. Tua khit ciang a bang om hiam cih leh, Tedim District ngah nadingin lai kiten toto in a, Vuancichopa kiang tung ci in. Ahi na leh. Vuancichopa kiang tung in a, Vuancichopa in pen piak ding. Vuancichop maw? Pine Vuancichop, a min in ci leh. Chief Minister. Pu Lian Luai, khutung a min a. Pu Lian Luai in a, ahi na. Tua bangin ci in a, bang ci dia. District piak dingin kilawm nai lo hi ci in a, matchet at hi ci ahi ve maw. Tua pen ei mite ci ahi ve. Tua bang a a ci a mu i om leh ahi zong mate. Naingan hi tama a sit i hih leh maw. Tua bangin at hi cin media suaksak mawk leng hi lo diam? Kuaman suaksak tuan lo e maw. Kamdawn vive maw. Kamdawn zong cih theih hi lo in a, hiang i zakna bel kam tasia kiza i ci a dawn mah cih di lo. Tua hi ciang, tua ka cih nopna, Pu Hau Za Lian in tua bangin gen cih pen ken ka mit a ka mu a ka bil a ka zak ahi hang mah tawh. Record om lo ahih ciangin ni khat ni ciang kamdawn zong kici kha mai leh ven cin maw. A hiang hong kici hang mate ka cih nopna. Kei a mu kei a gen khat in gen hi veng e maw. Tua leh district piak dingin kilawm nai lo hi cia a mu kua hiam? Ahi na. Tua a kisam ahi ve. Maw tawh. I khang tangthu thei a. Ka cih nopna pen tua thu khat hi na. Pu Hau Za Lian thu pen nong dotna ah kong gen ciang bang om hiam cih leh, i Zomite i gal, Mangkangte i dona tawlan hi a maw. SIA ci om ahi ve. SIA pen nam nih a om ahi ve. Sizin Independent Army a ci om ahi ve. Tua leh Sukte Independent Army a ci om ahi ve. A hiang, tua gel pen a nih a tamai nguin ahi ve. A hiang ei lamten pen record hoih taka at lo i cia maw. Tua SIA a makai sungah tua Menzi Pu Tawk Thawng Cin Thangte, Pu Hau Za Liante maw. Ka gen nopna, i lawhkhialh le pen bang hiam cih leh, i lawhkhak lo om thei cia tuate pen hong maisak un ci hong gen nuam maw. Kei pen a theng cian hi lo, ka phawk teng a gen ziau pak hi nge. Khatvei nia, Zomi National Library vai ka genna sungah dong pen amah Pu Cin Sian Thang bek hi lo hi cia kong ke ka, a makai maw. Tua lak panin a i tua Tedim a Tungzangte Sydney pa e, kuai pak e, tuma zani nong ka theih lai tun mangngilh pakin. Sydney pa bang pen amah, Tedim a Sydney hong sem ahih cianga, amah bang dong, Dausiau a hong api khat, Tun Za Kam. Sydney Tun Za Kam maw. Te khong a kihel lai ve ci dan maw. Tua hi na, Pu Hau Za Lian pen amah tua Mangkangte do lai a le Japante do lai a pen, minam a dia makai ngei khat hi maw. Tua ciangin a i thugentehna i gen dan a Pu Song Thiau le Pu Hau Za Lian pen a gam a khua tui a dia a sep tuang mah bang a personal a kimuhdahna a nei lo a bang ci dan sanpia maw. I it theih nading khat le khat kimuhdah lo ding a hiang thu le la deihtak a kigen ding cih dan a khangthak ta ding a etteh huai Pu Song Thiau le Pu Hau Za Lian hi ci kong gen maw. Tua hi na amah pen Parliament hun tak cianga amah Phasapala Party a mat sem e. Pasapala party ah MP semin tua pana naingan yi sem semin tawlan yi ong kah cianga a leitang teng ama leitang pen gawtbawlna a kiteng ai ve. Tua kiteng ina tua a kiteng pen party unit ai ve. Tedim party unit zum pen ama leitang a kiteng sak ai ve. Oh, hi ngiau maw. Ai ngiau ve. Ahi ang ama pen naingan yi tama pita mahmah i ca thuak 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 ina a tawpna party kongsi ci pen ama i party a nei mi pana member, party member ti sau si yong organize to to ina maw. A tawpna ama a inn le a lo a teng saka ama parliament a mat khat pen party kongsi huna pen party win khat suak kik ina mute. Pitu taya du ci ciang dong a pen naingan yi a ong min veve maw kai mi. Le lut tik ziau maw lawm pa. A le lut ci ciang ap lawm te pau le dalan khong bawma ci khong a pha hi lo ina. Naingan yi ya. Naingan yi lana dik taka lut kik vet. Tua naingan yi lana lut kik ci ca ama naingan yi pen ne da lo e maw. Tua ciang a ama i taphe ci mai leng maw. Ama tawh ama kang a kithuahpih pen Pu Thawng Khan Mang maw. Pu Thawng Khan Mang hi na. Pu Thawng Khan Mang mang pen Kawlgam bup ken bel tua ka cih nopna i Masala party a thau khan hi lo kai ve. Kei bang a tai khan a sem pawl hin. A yang i muh ding a pen Pu Thawng Khan Mang bangin pen party unit hun a pen tam li bang pen a sem zo Kawlgam bup a party unit okra tam li a sem zo pen tam lo e. Tua za amau naingan yi bang ya. Cuai wa maw. Tua ciang a data party ten a amau mi khat a guan nop pen a che khan party te i thukimna om lo cia a kan kuat ngam za dong a Tedim ah maw. Bang ci dia party sung i lut le mate party te i paidan ci te politician taktak hi ka ci nom nai na. A kician tam mong. Kician mai. Ama a khua bel om ding ci leng maw, bang khua background. Amau bel bang ci dia Tedim a ten zawh sawt in amau pen Heilei le Suangzang ne mi teng amau gam suak pen maw. Ai ve, ai ve. Zang no pe, zang no pe. Manpha ei, tuni tak i thu kikupna. Personal favor le personal attack pek ma a gen hi lo in thupai dan pek a gen hi ci pen a za ngai ten ong thei siam un maw. Hi mai, hi mai. Thu le lai gen ciang bala mi mal mah tawh gente nai gen kile tawh kitel lo ai ciam maw.